Shalom, horas madihita salhut. Asi dohod damen nasian tuhatama mangingani ganup rohatta dinamar tangi-tangia kita sian hata ni debata marhite persejarata di hari mingguon ganup mahita mengalihor rohatta asada potan pangatu sio kita lau patuguhon hapor seota. Atong marsiajar mahita persiajarata di hari Minggu Eden dohot Kanaan. Porlaheden dohot tano Kanaan. Ahado hubungan ni porlaheden non dohot tano Kanaan. Persiajaraton na dianet monsen sada Musa 2:15 sada Musa 3:17 Rodi 24. Aka dia don nagabe parbue ni hadadabu di saluhut panggulmiton ngulu ni jolman na parjoloi ima oputa siadam dohot si hawa. Ya. Di hari panopaon Jehovah paujakon siadam dohot si hawa diinganan na sundenggan na gok hadumaon dohot haulion. Jolma na parjoloi pajupang dohot panopa na sida di tonga-tonga ninganan naulis itu tu. Namanggohi nasa narikot di perdagingon na sida. Akub ni hata ni Jehovah na pasahat porlak Eden. Jong-jong gabe inganan persiajaran na sida. Si Adam dohot si Hawa taruli perbinotoan na sikop. Di parangin ni Jehovah dohot ngulu na sinakapan na tu nasida. Di bani uju nasida manggota partalian maka porsiai si panoppa nasida mubado partalian nasida nang dohot porlak Eden. Jadi ala dibogasan pernguluan ni si Adam dohot si Hawa oputan na perjoloi gabeadong mubani pangoloyon na sida muba manang dohot pertalian na sida taringot tu hadongan di porla hedeni ya. Akhirna halana muba pangoloyon na sida muba mahaporosyon na sida gabe madabu manasida tubugasan dosa. Gabe persukma ahapon nasida lau mangaton gogo ni tanoi saleleng ngodu nasida. Gabe tubuhonon ni tanoi maduri dohot akasuga. Jadi akka ikau ratai nama gabe alangon nasida. Alanaung hona toru tanoi hinorhon ni pangalausian ni si Adam dohot si Hawa. Ida banai dog di tolu musa nakin ya, sada musa tolu, niat 10 sia di dok, ikon hir hodokmu mangaton si panganonmu pai memulak ho gabetano. Ikon hir hodokmu mangaton si panganon. Dang mangalului si panganon na hir hodok. Alai mangaton si panganon na ngadongi ikon hir mahodokna. Jadi melepas tabona mangani tarsongon na siak sambali panas indahani aroma karingati. Dong karinga na mangani taringo ma turuni di bata. Ikon hir mahodokmu mangaton si panganonmu. Jadi diguari siada ma buru-buri si Hawa manang hangoluan
ala ibana maina ninasa na mangolo. Jala dong berdosai na sida, tong do di patuduhan di bata holong natu na sida, di parade do abit na sida, sian bobak manang hulik-hulik. Nang di bagasan holong nai, alai tong do di permudu-mudu debata nasida nak diusir nasida sian por lahideni. Di pabari do nasida asa diulahon nasida tanoi. Ya. Buasa di pabali di dok asa unang didungdukon tanganna la membuat perbuai ni hau hanguluani jala mangulu nasida saleleng ni leleng na di bugasan dosa. Ya. Jala disuruh dia batama, suruh-suruhan kerubim menjaga harbangan ni perlahed ini doho dalan lao tu hau hanguluan ni. Disuruh do disi, suruh-suruhan ni dohot podang si dua baba namar jimbur-jimbur. Nah, jadi taberang Madison tano porlakeden. Tano nauli, tano nadenggan, tano nasubur. Jadi dihubukom mamusen dohot tano kanaan. Ya. Alamu ba do pertalian ni siadam dohot si hawa. Gabendang be perjambar nasida di porlakeden alani pangalausion nasida. Laos songoni dotong bangsa Israel ya. Ala tanah na binagabagahon ni debata to punasida si Abraham, si Sakdot, si Jacob. Gabi panian nasida di tano Kanaan. Alay tabereng ma di bugasan perdalanan ni bangsa Israel. Ala ni pangalausan nasida, alam mubar roha nasida, dang marsihohot nasida, mangihuton debata. Gabi di loas debata nasida di taban. Ya. Gabi di taban manasida, dong sahat di huta na manaban nasida. Dipakilalahon nasida mahape na argado hape tutu tano teanani. Tano pusako na pinasahat ni debata tuopu nasida. Ima si Abraham. Jadi tano dohot pangaropan tung solhotdo. Ya. Molo tahat taingot hata ni debata sian ayat sia pilota di Sakaria sia ayat 12 na mandok digokon debatado na sida bangso na tartabani digokon do na sida asa mulang akan nagok pangaropan asa mulak tuhutan nagoting tangdod dipatudu debata songoni pe pangalausan ni bangsoi di luas ni tartaban alay tong do mulak rohani debata tu bangso na pinildit na songon dia doa ke opu na perjolo manatap baga-baga di tanoi songon dia do tano baga-baga jadi molo tabereng sian persia jaranon ia tano Kanaani holan alani baga-baga do gabetano ni halak Israel. Buasa didok debata tu si Abraham. Dung di jowi bana sa di tano Kanani didok matu ibana. Ijong-jong maho tatap matanoi. Ia tano nani tatapmu. Sian utara sahat tu dang sina. Sian habicaran sahat tu hasundutan. Pasahatok kumay tuho. Di pasahat debatado tanoi tu si Abraham. Jaladong saat Muse tuan nakon ni si Abraham
tong do rohatani Jehovah tu si Isak. Ya. Baga-baga nasarupa di pasahat debata tu ibana. Ya. Naik kon ibana do panean di tanai dohot poparana. Jala di dok donganakku maho, jala pasu-pasuokku maho. Jala melotaja hamuse di sada Musa 20 lalu, baga-baga nasarupa tong di pasahat debata tu si Jakob. Ya. Ia tano na pinodoman mon lehonoko matuho doho tu pinoparmo. Jadi tanoi nunga di pasahat debata. Memang molo secara legalna dang boy tanoi gabetano ni halak Israel. Aladang adok suratna. Ala yala debatado na puna perlaheden. Debatado na puna tanoon. Debatado na pasatot susi Abraham. Gabe tano ni si Abraham may dohot keturunanna. Diulakon baga-bagay tu si Ishak sahat tu si Jacob asa gabe nasidama panean di tano Kanaan na binaga bagahon na. Ya. Tano baga-baga. Hatiha si Abraham membongoti tano na pinatuduhon ni debata tu ibana, mardongan haporsian tanoi gabe tano parpadanan di ibana, nang dohot tu pinoparna. Tanoi toktong gabe tano parpadanan saleleng 400 tahun. Aka opu na perjolon da tutu na punasa tanoi, tanoi indada tano na sida, asa dibaheni bolas dilehon tu aka anak na sida songon teatianan alai. Alai debatado na puna tanoi, songon porlak Eden, ibana do na punasa. Asa si Adam do si Hawa endang mangulahon, dia lomo ni rohani debata asa gabe panean nasida di porlahidani. Lasang songoni do nang dohot halak Israel, nang mangulahon, dia natinonahon ni debata tu nasida, asa gabe panean nasida saleleng na di tanoi. Tano parpadalani, si basa-basa ni debata mangihutton sakapna dilehon tu halak Israel ndang adong tanda na lohot mananghatan na mandok na sida na puna tanoi. Jadi deban na udo nakin secara legal na anggo na sida dang na puna tanoi. Alai ala ni baga-baga. Baga-baga sian na puna tanoi, satu si Abraham, satu si Ishak, satu si Jacob, dohot paparanna, gabe sahat ma tanoi, gabe jambar ni halak Israel. Ya. Jadi holan merhite dengan bahasa ni Jehovah sambindo, di lehon tanoi itu nasida, asa gabe tiatianan nasida. Jadi aka opo na perjolo, panean di baga-bagai, sahat ro di baga-baga di dongani nasida. Donganakku doho, jala pasu-pasuku ho ido hatan ni debata, tu si Abraham doho si Ishak. Naikon di gonopi, molohita maniru mangihuton pangoloion ni si Abraham. Ya. Jadi di Heber onom ayat 12. Unang gabi akan nalosok hamu, tiru hamu ma sitean baga-bagay. Ya. Unang gabi nalosok, alita tiru ma si Abraham, si Ishak, dohot si Jacob, sitean baga-bagay. Ya. Aka sitean baga-bagay marhite haporsiaon
dohot lambas ni roha. Saya dipatugu Tuhan ma haporsyata jala dipalambas manang dohot rohatta asa panean mahita di baga-baga harajaon surgo na pinasahat ni debata. Sonima persejarata di hari minggon saya diperbisuhi Tuhan mahita menjalo perbinutuan dohot haporsiaon siat Tuhan. Sonima sana martang yang mahita. Tuhan dohon nami do mauliate toktong tua depanmu didungani ho do hami diarion. Di namar siajar hami sian hatam nabadi mengido pangurupion hami tongoson maton di perbadiami mengingani roha ati-ati dohot pikiran nami mengalihon bisuk dohot parbinotoan di hami lau manjalo dohot mangatusi mangihuton tonami asa gabe siradoti tona hami le Tuhan asa hulaho kami silomo nirham asa parjambar hami di baga-bagami songon naposom si Abraham si Isak dot si Jacob nagambe si tean baga-bagay ima tano parpadanan tano kanane sahat rodi pinaparnasida tu bangso Israel na pinilit mi hami pe bangso Israel partondion di tikina parpudion gabe panean mahami di harajaon surgo na pinarademi molate ma Tuhan horasi mahami mamasu-masu maho di ngolu nami di rumah tangga nami di salhut na niula ni tangan nami di balian nang doho di huta lehonomo ma aka pasu-pasu na berlipat ganda maulate ma Tuhan disombaho kami pangidon nami marhite Yesus Kristus Tuhan si palua kami amen. Horas marita salud.